spirituel, ô mon Seigneur, ô mon Seigneur, par la splendeur de l'aurore de ta révélation, comme tu as illuminé mon être physique par la lumière matinale de ta faveur. Illumine mon être spirituel, ô mon Seigneur, ô mon Seigneur, par la splendeur de l'aurore de ta révélation, comme tu as illuminé mon être physique par la lumière matinale de ta faveur. Erliicht mäi Anesicht Wiesen, oh mäi Gott, oh mäi Gott, mam Glanz vun der Moiessonn vun denger Offenbarung. Sou wéi s du mäi Baussenzegt wise mat der Moiesluucht vun denger Gonscht erliicht hues. Erliicht mäi Bannenzegt Wiesen, oh mäi Gott, oh mäi Gott, mam Glanz vun der Moiessonn vun denger Offenbarung. Sou wéi s du mäi Baussenzegt wise mat der Moiesluucht vun denger Gonscht erliicht hues. Illumine my inner being, O my Lord, O my Lord, with the splendors of the dayspring of thy revelation, even as thou didst illumine my outer being with the morning light of thy favor. Illumine my inner being, O my Lord, O my Lord, with the splendors of the dayspring of thy revelation, even as thou didst illumine my outer being with the morning light of thy favor.